zornade fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, mamà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, mamà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Mandi amîs! Il gno amì postin Pauli mi à scrit che vuê nol sta tant ben e mi à domandât se par vuê o pues sostituîlu. I ai dit di sì, sigûr, parcè che al è biel dâsi une man tra amîs. Cheste e je dal sigûr la sô femine che mi puarte la pueste di consegnâ. Miôr che o scrivi ancje a Desirée. Al sarà une vore divertent. Bundì, Daria! Mandi, Desirée! Sigûr che o ven cun te. Scolte, dividìnsi la pueste a mieç. E cussì par misdì o varìn za finît. Perfet, scomencìn subit. La prime letare che o ai di puartâ e je pe siore Marie, che e je a stâ des bandis dal supermarcjât. Cheste cartuline invezit e je pal siôr Martin, che al è a stâ tacât de latarie. E je mandade de so fi, che al è a studiâ in Spagne. Cheste letare e je pal plevan. La canoniche e je in place, denant de glesie. O stoi un marilamp. Une riviste pe siore Justine dal negozi di articui sportîfs. O ai di domandâi se par câs a son rivâts i costums par nadâ gnûfs, cumò che al rive l'Istât, o ai di comprânt un. Chest al è par Diego, il fi dai Ros, chel frut al à une vere passion pai libris. E pai biscots. No par nuie al è a stâ daprûf dal for. Mi reste dome une letare, pe siore Rose, ma jê e je a stâ un pôc distante. Mi conven cjapâ l'autobus, la fermade e je juste chi. Cui sa se ancje Daria e à cuasi finît. Mi mancjin dome dôs consegnis. Cheste e je pe dotore Bianchi. O pues puartâje daurman in farmacie, alore. E l'ultin, il catalic di libris dal siôr Tobie, il bibliotecari. O soi propite curiose di savê cuâi libris che al ordenarà. E o ai finît. Ma viôt ce robis, Daria! O vin finît insiemi di consegnâ lis letaris. Tu lis âs dividudis ae perfezion. Tu âs reson, e al è stât une vore divertent. Domandìno al siôr Pauli se o podìn tornâ a fâlu. Biele idee! Ma prime, anìn a fâ di mirinde là di me, ce dîstu? Ideone! Maman, fruts! Maman! Fasìn un zûc. Si visaiso ben di ducj i puescj che Daria e Desirée a àn viodûts biel che a consegnavin la pueste ator pal paîs di Maman? Cumò us mostrarai cualchi lûc e voaltris mi disarês trê robis che si puedin cjatâ culì. Pronts? Scomencìn! Ce si puedial cjatâ tal for? Us doi 8 seconts di timp par pensâ. Pan, biscots e farine. Ben fate! Viodìn il prossim puest. Cheste no je dificil. La biblioteche. Esat, fruts. Libris, ma ancje gjornâi te sezion emeroteche e films te videoteche. Al baste notâsi par podê domandâju in prestit. La latarie. Viodìn ce che si pues cjatâ achì. Lat, formadi e scuete. Savêso che o sês propit fuarts? Cumò us mostri un dai miei lûcs preferîts. Il negozi di articui sportîfs. Scarpis par zuiâ di balon, bicicletis e patins a rodelis. A saressin tantis altris robis maraveosis, ma mi tocje saludâus. Maman, fruts! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Il lari di stelis. L'Istât, aromai, al jere tacât e Davide al jere dut plen di morbin, parcè che tal doman al sarès lât cu la sô famee pe prime volte al camping. Se al sierave i voi, i pareve biel za di viodisi lassù, cul voli ben fracât al telescopi a studiâ lis stelis, la sô passion. Joi, ce contentece! Te buinore, dopo vê cjamât lis valîs e lis provisions sul camper, la famee infin e jere pronte par partî e vie lôr, direzion il Cjanâl dal Arzin. Dopo rivâts, Davide al montà la sô tendute e al spesseà a tirâ fûr dut l'armamentari astronomic: binocul, mapis celestis, atlant astronomic e nancje dîlu il telescopi. Dut al jere pront. Si veve dome di spietâ che la gnot e vistìs di scûr il cîl e po dopo a saressin saltadis fûr une daûr chê altre dutis lis stelis. La gnot e rivà e Davide al tacà a scrusignâ il cîl. Al cjalà di ca e di là, a drete e a çampe, ma alc nol tornave. Papà, papà, lis stelis a son sparidis! Al pari di Davide i passà su la bocje un segn di ridade e al disè: Ma no mo, magari culì il cîl al è plui nulât che a cjase nestre. Davide lu cjalave pinsirôs. Po stâi, sì, cui sa, forsit lis stelis a zuin di scuindisi. E cun chel pinsîr al lè a durmî. La sere dopo, però, scrusignant il cîl par cirî il Cjar Piçul, i vignì un colp. Al jere sparît, ma sparît dal dut. Ma cemût? Nol po jessi! In chel, cu la code dal voli, al barlumà alc di lusint che al traviersave il cîl. Une stele che e cole! Nancje finît di dî, ve une altre sdrasse lusinte, e po une altre ancjemò. Ma ce sucedial? Culì al è alc che nol cuadre. E intant che al resonave, ancje il Cjar Mat al sparì. Alore al gafà lis mapis, al fracà dentri la pile inte sachete e si invià di bon pas viers il bosc. Al cjaminà par un biel pôc cence cjatâ nuie e al jere cuasi par tornâ indaûr, cuant che suns fûr dal scûr a clamarin la sô atenzion. Sban, sglen, tududum! Davide ur lè daûr in ponte di pîts e, biade l'ore, lis viodè, lis stelis, velis li che a jerin, ingrumadis suntun cjaruç juste in bande di une astronâf. Sì, o vês capît ben, une astronâf. E sot de navisele spaziâl al jere un extraterestri che al mateave intor. Al jere vert di cjâf a pîts, al veve lis orelis come dôs pleris, la muse taronde, trê voi e une antenute piçule sul cjâf. Davide no si lassà spaurî e al disè: «Di po, lari di stelis, ce cumbinistu?» L'extraterestri si spaurì cussì tant che il menevîts i sbrissà di man e i colà dret sul pît. Chel sì che i fasè viodi lis stelis pardabon. «Cui fevelial? Cui sêstu?» Al rispuindè. «Jo o ai non Davide e o soi vignût a liberâ lis stelis», al ribatè chel altri. «Dismenteital, lis stelis a son mês», al rispuindè l'extraterestri dut invelegnât. Davide alore al corè viers il cjaruç e al tacà a parâ dentri lis stelis tes sôs sachetis. «No, fermiti», al berghelà l'extraterestri. «No sta puartâmes vie, no pues tornâ a cjase cence.» A viodilu tant disperât, Davide domandà: «Parcè? Par ce fâ ti coventino?» «Viodistu, tal gno planet no je lûs, e jo o ai pôre dal scûr, e lis stelis a puedin judâmi.» «Sâstu», al disè Davide, «il scûr al fâs pôre a ducj, ma se tu cumò tu puartis vie lis stelis, il nestri mont al sarès pierdût.» «Ma alore jo cemût fasio?» al sgnaulà chel altri. «Ben, o podarès regalâti la mê pile, tu podarâs doprâle cuant che tu varâs pôre, cjale chi, e je biele grande e e fâs une vore di lûs.» L'extraterestri al fo un grum content di chê idee e al domandà al so gnûf amì di dâi une man a sistemâ dutis lis stelis tal lôr puest. «Sigûr, tu pilote la astronâf che jo mi senti sul cjaruç», al disè Davide, e intun baticei il cîl al veve di gnûf il so firmament. L'extraterestri al tornà sul so planet cu la pile, content come une Pasche, par vê cjatade la soluzion al so probleme. Davide al traviersà il bosc a scûr, vuidât nome dal lusôr des stelis, e une volte rivât al camping, al corè dret dentri dal camper. «Mame, mame, papà, papà, vignît a viodi, lis stelis a son tornadis!» Ju strissinà fintremai la tendute zale e ducj insiemi, un dongje di chel altri, a passarin dute la gnot cjalant lis maraveis dal cîl. A buinore a la matine, veju il gjal e la gjaline. Mandi! Saludaitle ben cun me, la simiute colôr cafè. Mandi! Oh, ma al salût nus mancje une. Sigûr, la vacje brune, mandi! Paveis, moscjis, furmiis, caiuts. Ce biel amîs al è il ream dai fruts. Benvignude, amie furmie, te icone musate, po ti saludi, la puarte cui è? Alè, alè, cui che al è ca di me? Benvignût, amì caiut, ve ca une musate e po une cimiade, po ti saludi. Alè, alè, su la puarte cui è? Alè, alè, sêstu tu ca di me? Benvignût, amì griut, ve ca une musate e po une cimiade, bat chi la man, po ti saludi. Alè, alè, su la puarte cui è? Alè, alè, sêstu tu ca di me? Benvignude, amie Mariutine, ve ca une musate e po une cimiade, bat chi la man, ti fâs ghiti ghiti, po ti saludi. Alè, alè, su la puarte cui è? Alè, alè, sêstu tu ca di me? Benvignude, paveute, ve ca une musate e po une cimiade, bat chi la man, ti fâs ghiti ghiti, ti doi un busson, po ti saludi. Alè, alè, su la puarte cui è? Alè, alè, sêstu tu ca di me? Benvignude, amie mê, ve ca une musate e po une cimiade, bat chi la man, ti fâs ghiti ghiti, ti doi un busson, la man su la spale, po ti saludi. Alè, alè, su la puarte cui è? Alè, alè, sêstu tu ca di me? Benvignude, amie avute, ve ca une musate e po une cimiade, bat chi la man, ti fâs ghiti ghiti, ti doi un busson, la man su la spale, ven ca ti figoti, po ti saludi. Alè, alè, o sin chi nô cun te. Alè, alè, o sin chi nô cun te. Mandi, Vigji. Cemût biel? A rimpinâsi sù pai arbui cui tiei amîs. Oh, zornade di moviment chê di vuê, eh? Ancje nô o vin cjaminât ator pal paîs par consegnâ la pueste. Sì, e je vere, al è stât une vore divertent. E je vere, Vigji, al è cuasi Istât. E chest al vûl dî che... Che Maman al va in feriis. Jo o larai a cjatâ mê cusine Bete in Ingletiere. E tu, Desirée? Jo o larai là di mê agne in Sardegne. Ce biel! Si viodìn tal mês di Otubar, come ogni an. Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.